siapa. Banyak orang turun sekoci, air mata. Silakan. Bagus ya. Virus nih. Pakai benang rupa. Inilah dia. Kita sambut para pemain kabaret Padepokan Melati Puji. Padepokan Melati Puji. Tepuk tangan untuk Padepokan Melati Puji. Goyang, goyang. Abang bawa apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Bang. Coba bikinin gua kopi. Itu, Bang, air baru masuk air ini. Tahu deh, kopinya masih ada apa kagak. Ayo lihat dulu deh, di belakang, Bang. Ya, lama amat sih lu. Iya, bentar, Bang. Bang, ini air lagi nuker-nuker. Mana kopinya nggak bikin lagi, Bang. Lagi-lagi gulanya kagak ada. Ya udah, bikinin gue kopi sindang. Apa itu, Bang? Kopi sindang? Emang lu beneran pengen tahu apa artinya kopi sindang? Kopinya sedikit, airnya sedandang. Oh, begitu doang, Bang. Ngomong-ngomong, si Jalak kemana? Gue belum lihat batang hidungnya dari tadi. Ada, Bang, lagi di belakang. Main gundu. Main boleh tuh, Bang. Bang, boleh. Ditunggu dulu. Kombe. Baru pulang. Waalaikumsalam. Serak-serak becek. Yang mana aja utang dibayarin Bu Desi belum dibayar, Bang. Ada orang yang nonton lagi tuh malam depan. Ya udah, lu pada sabar aja. Emang kita lagi diuji. Pan hasil sawe aja habis dimakan tikus. Iya, Bang, saya ngerti. Kasian. Ya udah Jalak, mendingan sono ngaji. Iya be. Ayo siap-siap dulu. Ya udah, gue mau mandi dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada perlu apa, Bang? Datang kemari. Mana laki lu? Gue ada urusan. Bang, Bang, ada yang datang nih. Ntar, gue pakai sarung dulu. Oh, dulu Bang. Udah deh, jangan banyak basa-basi. Lu tahu kan maksud gue kemarin? Maaf Bang, belum ada sekarang mah. Buat masak saban hari aja kagak ada. Jangan percaya Bang, biasaan yang begitu mah. Lu mau bayar apa kagak nih hari? Kalau lu kagak bayar nih hari, gue habisin lu semua keluarga. Udah, gitu Bang. Tolong, tolong. Udah, udah. Sono lu pergi ke rumah Haji Amit yang rumahnya dekat RT 7. Iya be, ayo pergi ke rumah Kang Haji Amit. La ilaha illallah. Be, babe, bangun be. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamualaikum Kong. Waalaikumsalam. Ayo disuruh kemari Kong, buat nemuin Kong. Emang lu anak siapa, Tong? Anaknya Babeh Nadi Kong. Oh, lu anaknya Babe Nadi. Lah dia mah temen gua lagi kecil. Kabarnya apa Babe lu sekarang? Ora kate Kong, ayo datang kemari disuruh Babeh ayo buat nemuin Kong. Ya Babeh ayo dibunuh Kong, sama Ojali juragan taneh. Apa lu bilang? Dibunuh? Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya udah dah, lu ikut engkong aja ya. Kemana Kong? Ke tempat engkong. Ke padepokan Melati Putih. Kong, ayo mau balas dendam sama Rojali si juragan taneh. Lu mau balas dendam? Iya Kong. Entar dulu. Dalam agama, dendam itu nggak baik, Tong. Musuh mah jangan lu cari, Tong. Ketemu juga, lu jangan lari. Iya Kong. Ya udah dah, lu ikhlasin aja ya atas kematian enyak babe lu. Engkong juga ngedoain biar babe lu diterima amal baiknya. Iya Kong. Amin. Sekarang lu belajar aja ya, belajar silat sama engkong buat jaga diri lu ntar. Iya Kong. Ya udah kita berangkat yuk. Ayo dah, kita belajar jurus dulu. Iya Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din, udah sampai mana lu ngajarin si Jalak, Din? Aki lihat aja sendiri dah. Coba Jalak, gue pengen lihat jurus lu udah sampai mana. Iya Kong, sekarang nih Kong. Ya iyalah sekarang, masa tahun depan Jalak? Bagus. Udah ada kemajuan lu, Jalak. Tapi lu jangan lupa. Sholat lu dijage, Jalak. Jangan latihan doang lu getol. Iya, Kong. Assalamualaikum. Kopi atuh kok. Waalaikumsalam. Iya bang, bentar. Lo coba itu. Tambah gua coba lu, Pok. Ah, lu mat bisa baik. Ngomong-ngomong, bini lu kemana? Udah lama gue kagak ngiat. Biasa, Pok, jagain padi di sawah. Lah kalau kagak dijagain, bisa habis caplok ame nu burung peking. Hehehe. Cie ile, nyatin siapa sih, Pok? Tuh mata sampai orang dipisah. Siapa orangnya? Rumahnya bukan orang kamu kita. Lah, iya. Siapa ya orangnya? Assalamualaikum. Mau pesan apa bang? Burung pelatuk ada di tiang gawang. Ada sapi dihancurin jadi tetelan. Mati ayah ngantuk jadi uring-uringan. Pok, sudin kopi dong, rada kentelan. Baik apa yang manis bang? Yang manis aja, Pok. Kempo gitu. Ah, si abang bisa aja. Eh, Somat, sini lo. Bang, iya bang, ada apa bang? Lo jual kagak tuh lahan parkiran lo, sama Bang Rojali? Kagak bang, habis kalau ya jual, makan apa anak bini di rumah? Apa yang lu bilang? Udah jago lo sekarang. Bangsat lo. Ada urusan apa lo ikut campur? Tunggu bang, apa maksud abang nindas orang yang lemah di mari? Jangan ikut campur lo. Lo jadi jagoan lo di mari. Eh bang, lo tahu dalangnya rawe, pasti lo tahu kali semanan. Kalau mau tahu namanya Jaware, nih lo lihat gue punya mainan. Ya. Segitu doang lo punya permainan. Kelapa hijau ditusuk belati. Naik perahu lurus jalannya. Udah banyak jagoan yang mati. Nih, lu lihat pukulannya. Bisa juga lo punya mainan. Lo dengerin nih, kancil berlari di pinggir setu, ambil galah buat tuncang gardu. Urusan kecil boleh diadu. Nih lo kenalin orang yang belum pernah kalah dari dulu. Ah, banyak bacot lu. Bagus lu punya mainan, tapi sayang lu kagak gunain di jalan yang bener. Iya bang, ampun bang, ampun. Udah, pergi lu sana. Makasih bang. Wah, abang juga sudah juga rupanya. Kenalin bang. Ayo sobat. Ye, sama-sama. Emang tuh tadi siapa orangnya? Itu bang, si Mamun, anak bang Ghozali, udah dari dulu bang, berapa sekarang warga yang kagak pada mau dijual. Iya bang. Ditambah anak buahnya pada begajulan, bikin warga pada resah sama ulahnya. Kecuali adek abang yang bantuin kita. Tenang aja, Po. Yang penting kita pada sehat ya, mari. Lu kenapa man? Muka lu pada banyak begitu. Ngakunya aja lu jagoan so baru. Baru ngadepin si Somat udah pada banyak begitu. Anu juragan, si Somat kagak mau jual lahan parkirannya lantaran takut anak sama bininya pada kagak makan. Oh, gua kagak tanya soal si Somat. Gak mau gue tanya kenapa muka lu berubah begitu. Lu kagak ingat waktu lu minta kerjaan sama gua sambil tantang tengkeng. Nih jagoannya kagak ada kalanya. Dari Bono Keranji sampai Sudimare. Hahaha, cik. Anu juragan, ayo ketemu si Jalak. Dia bukan orang sembarangan juragan. Hah? Apa lu bilang? Jalak. Iya juragan. Ya udah, ntar kita cari jalan keluarnya buat ngadepin si Jalak. Juragan, masih ingat kagak sama si Dadang? Dadang siapa lu? Itu kan, masih juragan lupa. Jawara dari Pondok Cabe yang udah ngalahin pendekar-pendekar satu dari kampung sawah sampai sawah lama. Oh iya, pinter juga lo. Sekarang mending lo berdua cari si Dadang udah. Tugas lo berdua cari sampai dapet dan lo berdua jangan balik sebelum ketemu si Dadang. Siap juragan. Ayo nggak nyangka di Subaru ada juga cewek manis kayak Mpok Siti. Ah, abang bisa aja. Pohon randu tumbuh di kota, taman kota pun jadi terhiasi. Rindu di dada tiada terkira karena menanti pujaan hati. Buah bacang bukan pepaya, nanas bersisik bukan berduri. Kalau abang mau bertanya, apakah Empok masih sendiri? Berlayar kita naik perahu, berkembang di udara. Kalau boleh aye tahu, apa maksud abang bertanya? Jangan dimakan nasi basi karena itu sudah terkena hama. Kalau Empok masih sendiri, bolehkah kita jalan bersama? Maaf ya bang, kalau boleh aye jujur, sebetulnya Sebetulnya apa? Abang lebih senang kalau Empok jujur sama Aye. Gimana aja kok? Sebetulnya aye jatih bang, anak duwe. Kalau sudah tiada baru terasa bahwa kehadirannya sungguh berharga. Walaupun Empok udah jande beranak dua, tetap abang suka. Hah? Kayak judul lagu. Lagi pada bedemenan lu ganggu nih. Iya. Sebetulnya sih, aye kapok bang. Kapok kenapa emangnya? Jangan meragukan abang dong. Jalan-jalan ke Depok. Sih, gua Kok dengerin dulu. Jalan-jalan ke Depok, pulangnya ke Masjid Atin. Hati aye udah kapok kalau masih disakitin. Sambil ngobrol, diminum kopinya bang. Iya kok. Apa terjadi sama suami kok? Suami aye meninggal bang, dibunuh sama anak buahnya Juragan Rojali. Lantaran suami aye kagak mau ngejual sawahnya sama Juragan Rojali. Waduh, makin aja kok. Kayak diganggu perasaan apa deh. Kagak ngapa bang, yang jelas di saat-saat inilah aye dapat mengenang suami aye. Walaupun aye baru kenalan ini kok, aye rela kok berkorban demi kok. Tapi bang ada mana? Tapi bang Dan aye nggak mau abang mati di tangan Jawara. Tenang aja kok, insya Allah aye bakal balesin perbuatan biadab yang udah mereka lakuin sama keluarga empok. Maaf ya kok, aye masih ada urusan yang belum dikelarin. Aye pamit dulu, hati-hati ya kok, Bapak jaga diri di rumah. Assalamualaikum. Iya bang, abang juga hati-hati di jalan. Waalaikumsalam. Ayo dipasang, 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 dipasang. Nomor 1 bang, 20.000. Bang, misi bang, ayo mau masang bang. Nomor 4 bang, 25.000. Oh, gitu bang. Nomor 2 bang, 5.000 aja bang. Ayo, tinggal ini. Habis modal, ayo dikuras lantaran apa? Cuma segitu doang modalnya. Iya bang. Bang, ayo tambah lagi utang ayo. Dan kalau ayo menang, ayo balikin. Nah, utang lo yang gue ikat belum lu bayar. Kemarin ada Senin gue ikat, lo janji mau balikin. Ini hari sekarang mau ngutang lagi lo. Kita nomor 6 dar, 50.000. Nih dar, ini hari gua pasti narik. Lu lihat nih siapa yang kuat. Ada yang masang lagi gak nih? 1, 2, gua buka nih. Ya, nomor 5 yang keluar, bandarnya lagi. Jadi suara bangun, yang duit habis boleh bangun. Apes gue, duit gue lagi pun udah habis di mari. Gue mana belum bayar utang gue lupa. Apes banget, apes. Nah gue mana belum bayar sekolahan 3 bulan. Tadinya gue mau bayarin, malah habis di mari. Gue banget ah. Sama gue juga, mana belum bayar kontrakan, pusing dan gue. Emang nih hari lagi milik gue. Hahaha. Lalu Dar, dari tadi gue perhatiin di tali, tali apaan Dar? Kayak ada sesuatu yang ngemainin. Tali apaan sih? Ah, itu mah tali celana gue kali yang lepas. Jadi selama ini gue digorengin sama lo. Dasar rumah kepala ular. Jawara bikin gue rasain akibatnya. Udah dong. Siapa lu? Berani-berani kan kenapa gue? Abang, udah kemarin, udah pena marah dari Juragan Rojali tuan tanah. Apa urusannya gue? Ini bang, abang pakai bayar 10 ikat, gak bisa ngabisin 2 orang yang namanya sejarah. Apa? 10 ikat? Yang bener lu kalau baca. Bener bang, ini kagak bohong, sumpah ada. Ya udah, sekarang kita ke tempat Juragan lu. Gua habisin lu berdua kalau bayarannya harus pimpah sama omongan lo. Ayo bang, berangkat. Saatnya. Din, Din, sini lu. Iya Ki, udah dengar. Ada apa Ki? Ambilin ini gue minum, Din. Baik Ki, bentar ya Ki. Ini Ki, minumnya. Iya. Duduk dulu mari. Gue mau ngomong nih. Iya Ki. Ini rumah lu urus ya. No obo tinggal 3 ekor lagi. Yang satu lu urus ya. Jangan lupa ya kasih makan. Iya Ki. Emang mau kemana Ki? Iya lu. Gue belum rapi ngomong, udah main potong-potong baik. Iya Ki, maaf. Aki pan lagi sakit. Udah deh, jangan ngomong yang kage-kage. Kalau rumah ameno kebo, kan emang udah ayang urus dari dulu. Iya, gue ngerti. Makanya sebelum gue ngape-ngape, gue udah tua. Sakit gue emang karena badan udah capek rasanya. Dengerin ya nasihat-nasihat yang pernah gue sampaikan ke lu. Dijaga ilmu yang bermanfaat. Nah, lu amalin dah biar berguna buat bangsa kita. Baik Ki. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bentar ya Ki, ayo lihat dulu siapa yang datang. Bang Jalak. Alhamdulillah Bang, bayinya abang datang di mari. Udah 3 bulan aki sakit. Astagfirullahaladzim. Di mana kong? Itu Bang, lagi di ranjang. Assalamualaikum kong. Waalaikumsalam. Siapa nih kong? Ayo kong, Jalak. Jalak. Baiknya lu datang. Iye, Aye denger dari batin Aye kalau engkong manggil Aye. Baik dah kalau gitu, berarti ilmu lu semakin bertambah. Ingat pesan gue, jangan sombong lu. Lu diciptain dari lubang WC, makanya jangan sok suci lo kalau ngomong di hadapan orang-orang. Iya kong, Aye ngerti. Aye diciptain dari lubang WC. Ini minum kong. Jalan, inget deh, sholat lu dijaga, amalan-amalan yang lu udah dapet digunain yang benar. Jangan sekali-kali lu pakai buat kejahatan, karena ada timbal balik yang lu rasain. Sia-sia lu kerjain amalan selama di sini. Baik kong, pesan engkong, Aye bakal jaga baik-baik. Semua yang kong kasih, Aye bakal amalin ke anak cucu Aye nanti. Maaf bang, Aye tinggal dulu ya ke belakang. Ada satu lagi ilmu kanuragan yang belum gue turunin ke lu. Apa tuh kong? Ilmu ini sangat bermanfaat buat orang-orang yang bakal ngejahatin lu. Udah siap lo? Siap kong, Aye selalu siap. Ya udah, sekarang balik badan lo. Gua mau turunin nih ilmu. Alhamdulillah. Sekarang ilmunya udah gue warisin semua ke lu. Lega gue rasanya. Sekarang apa yang lo rasain? Alhamdulillah Kong, badan aye enteng nih rasanya. Itu karena ilmu kanuragan udah bekerja di dalam badan lo. Ingat jalan, puasa sama sholat lo dijaga benar-benar. Lo kerjain ikhlas karena Allah Ta'ala. Sebab yakinlah kunci utama ilmu-ilmu Allah. Jauhin yang namanya narkoba, karena bakal merusak jiwa dan badan lo. Udah banyak generasi-generasi muda yang rusak karena narkoba. Iya Kong, Alhamdulillah. Ayo Bang, udah sadar dari dulu kalau narkoba gak ada manfaatnya sedikit pun. Terima kasih Kong, karena Kong dulu udah membuat Aye jadi orang yang bermanfaat buat Aye pribadi dan buat banyak orang. Insya Allah nasihat Kong guru bakal Aye ingat selalu. Kalau begitu Aye pamit dulu ya Kong. Emang tujuan lu mau kemana aja? Ya, kemana aja Kong, kaki ini melangke. Yang penting buat kebenaran. Ya udah. Kalau emang begitu, gue doain lah. Yang penting lu ingat pesan-pesan dari engkau. Jangan sampai lu lupain. Baik Kong, ayo pamit dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyamrong, nyamrong. Lalu mengapa ngelangkek bae, Brong? Oh iya, gua lupa dari kemarin baru gua kasih jangkrik. Pantesan lu ngelangkek bae. Dah, si Maman sama si Dul kemana ya? Gini hari belum datang juga. Assalamualaikum juragan. Sehat dah, panjang umurnya lu pada. Baru gua ngomong ini mana si Jamrong? Maaf juragan, habis nengokin yang gede. Ah, dasar lu muka buaya. Ini juragan si Dadang, jagoan pondok cabai yang waktu itu aneh ceritain. Langsung aja deh juragan, ayo bakal banyak basa-basi. Apa benar ayo bakal dibayar 10 ikat sama juragan buat ngabisin tuh orang yang namanya si Jalak? Lu jangan khawatir soal bayaran yang 10 ikat, gue pasti tepati janji soal bayaran. Ini setengahnya dulu gue pegang, sisanya ntar kalau udah bawa kepala si Jalak kemarin. Tuh juragan, kagak percaya amat sih sama Aye. Kalau Aye punya mainan. Bukannya begitu, yang mau hadapin ini gue gampang Haji Amit. Jangan kan Haji Amit, haji-haji yang lain aja aneh ceramahin, juragan. Udah lu buktiin aja dulu. Ya udah, lu berdua sekarang ikut gue. Lu tunjukin yang mana si Jalak orangnya. kabarnya bang? Hayati. Pok, baik kok. Aku sendiri apa kabarnya? Hayati Kabar baik bang. Udah lama kita nggak ketemu ya. Iya bang, walaupun kita jauh, namun dekat di hati bang. Ngomong-ngomong, kapan bang ketemunya sama Babe Aye? Ntar kok, nunggu waktu yang tepat. Soalnya masih ada urusan yang harus Aye selesaiin kok. Urusan apa lagi sih bang? Waduh, sedih bang kalau diceritain mah. Bisa 3 hari 3 malam. Kasihan bang panitia, kagak bisa berpanggung. Bisa aja bang. Tangan pinang rapat-rapat agar pulih tak bisa lari. Kuping pinang tak dapat-dapat, kurang rayu takkan lari. Kalau tidak karena unggas, tidaklah rusak padi di sawah. Kalaulah tidak karena tugas, tidaklah kita akan berpisah. Sepi banget ya. Bisa aja bang pantunnya. Dari mana dan kemana? Tinggi rumput dari ke padi. Hari mana, bulan yang mana, dapat kita bertemu lagi. Kok suatu saat Aye pasti bakal ngelamar empok. Tunggu aja kok. Nanti kita ketemu lagi. Iya bang, Aye bakal sabar menunggu pinangan abang. Itu dia orangnya yang kita cari. Lutung belanak dibuang ke kara. Itu sejarah yang bakal jadi perkara. Ade apa bang? Jangan pura-pura lu jalak. Dari kemarin sampai sekarang gua nyariin lu. Rupanya lu malah enak-enakan sama si Jande. Mati kita lu. Kentang sepikul, menantang gue pukul. Baju lu hitam, peci lu hitam. Boleh-boleh di pasar malam. Biar kata muka lu serem, gue lawan sebarang. Jalak, jangan sejagoan lu di sini. Tahu nggak lu gara-gara lu usaha gue jadi berantakan? Usaha apa bang? Kok gara-gara ayah jadi berantakan? Masih inget kagak lu masalah masih sama lantaran dia kagak mau jualan parkiran motor di UPJ? Oh, jadi abang yang namanya Juragan Rojali, si tuan tani yang serake dan suka nindes warga. Abang masih inget kagak 20 tahun silam ame keluarga Babe Nadi yang abang bantai? Oh, si Nadi yang gue bantai sekeluarga lantaran dia kagak bisa bayar utang, gue ikut sama gue. Apa hubungan lu sama si Nadi? Oh, jadi cuma gara-gara utang gue iket nyawe Babe dan emak aye abang bantai. Aye anaknya Babe Nadi bang, utang nyawe dibayar nyawe. Gue lumping dari Tangerang ke TV mati cari menantu. Pasang kuning lu terang-terang, ada pintu jago gue satu persatu. Bintang seawan-awan, aye hitungin beribu satu. Berapa banyak abang punya jagoan, aye bakal adepin satu persatu. Maju dulu. Maju juragan. Edah, bagaimana ini? Masa ini juragan maju? Semangat aja juragan. Banyak bacot lu. Udah nyuruh lagi. Boleh juragan. Ayo maju. Wah, mana lagi sisanya ini golok? Tadi siang masih panjang. Emang mengapa kolok lu, Dul? Wah, gara-gara musim hujan nih, golok gue jadi kisut kedinginan. Ayo dah, maju lu gerak. Gue hadepin lu tangan kosong. Maaf juragan, bukan tandingan aye. Bacot doang gedein. Lupa jadi minta nambah. Minggir dulu. Gue mau balas dendam yang waktu itu di warung kopi. Ya udah, lu ada pindah sono. Ah, lu lagi. Masih belum kapok lu sama gue. Sini lo gue beri. Lu juga sama aja, Man. Ngakunya aja jawari rawa buntu. Keok juga lu. Sekarang giliran lu dadang, buktiin omongan lu. Hah, ini sih makanan gue. Bikin lu berdua. Mana janji lu? Ngakunya aja jawari pondok cabe. Masih ada lagi stok jagoan lu buat lawan gue. Sekarang giliran lu, Rojali. Kalau lu bertiga ngadepin yang begini aja, kagak becus. Minggir lu. Lu lihat nih mainan gue. Udah, sekarang mah lu pada yang benar. Yang kemarin lu peres-peresin harte keluarga Sobaru, lu balikin dah. Sekarang lu pada insaf ke jalan yang benar. Bangsat lu jalan. Hari ini gue bakal kalah. Lu tunggu kemari. Gue bakal balik lagi. Gua udah tahu maksud kedatangan lu. Udah sini lu masuk. Iya, Ki. Masa lu bisa kalah sama bocah kemarin sore? Udah lu, pada siap pasang badan. Nih gua turunin ilmu kanuragan. Lu dengerin nih jampe gue ya. Bis robas rabis, bil buamis, ditarik belis. Blibis. Hah. Udah, sekarang lu jangan tunda-tunda. Lu hadepin lagi itu bocah. Sekarang, Bah. Ya iya sekarang. Lu kagak percaya sama gua? Itu ilmu gua dapet dari ujung kulon. Set dah. Lu jangan khawatir kalau lu kalah. Gua yang maju. Iya bah, ayo percaya. Ya udah sono merat lu. Jangan lama-lama di sini. Siap, Bah. Ya ini selanjutnya acaranya oleh penonton agak untuk kampung. Ya, tolong ya. Turun. Acara ini langsung saya ini. Jauh-jauh banget kali. Mana anjing? Orang perkutut makanin sun, perkutut ditembak sampai jatuh. Gua kagak pernah takut sama apapun sama siapapun. Yang gua takut cuma Allah. Lewat orang lewat tangga melompat. Ogah dijemur kondom. Enggak, maksudnya di bawah kan? Gue takut mah. Demikian.